Helo, a chroeso nôl I sesiwn Carwam Cymru. Sesiwn heddi yw'r trydydd yn y sesiwn yn y cyfres flwyddyn hyn, ac beth ni wedi bod yn neud yn y 3 sesiwn hyd at nawr yw gweithio trwy'r cwestiynau o 13-2022. Ni wedi gwneud ateb cwestiwn 1 I 10, ble ni wedi gweld sgiliau gwahanol ar draws 13 mwyn llwyddo ateb 1 I 10. Yn y sesiwn heddi, ni'n agosau at diwedd y papur. Ni wedi gwario 2 sesiwn ar gyfer y papur 2 awr a 30 munud. Ac mae sesiwn olaf nawr yn mynd I ffocysu ar anelu at gorffen y papur. Felly, cofiwch mae modd I chi defnyddio'r sesiwn hyn I wasgu pause, felly chi ymarfer y cwestiwn a dod nôl I edrych os mae ateb chi'n gywir, cymharu wrth I chi fynd cam wrth gam, neu os chi'n gweld os oes angen gwasgu pause, dod mas o'r sesiwn, ewch i'r wefan e-sgol, ble bydd chi'n gweld nifer o sesiynau sydd yn ffocysu ar topic sydd ymwneud gyda'r cwestiynau ni'n gweld yn y sesiynau. Felly, syth mewn I cwestiwn 11. Mae cwestiwn 11 yn gofyn I ni I mynegwch yr hyfaliad yn y ffurf r cos x minus alpha. So, cyn I fi ystyried y rifau sydd fan hyn, fi'n hoff o ysgrifennu lawr y diffiniad I helpu fi cofio beth mae rhaid ni'n neud. Felly mae cos x minus alpha, efallai bydd chi wedi dysgu hyn yn y ffurf gwahanol a buzz, ond chi wedi datrys lot fawr o identities ar gyfer trig hyd at nawr, a bydd chi'n disgwyl chi cofio un o'r rhain sef r cos x minus alpha, gallu cael ei ysgrifennu yn y ffurf cos x cos alpha plus r sin x sin alpha. Ac os ni'n edrych nawr ar y hyfaliad sydd flaen ni, beth sydd gennym ni fan hyn yw 9 cos x plus 40 sin x. Felly os ni'n ffocysu ar 9 cos x, ni'n gallu gweld bod cos x gennym ni fan hyn, ac felly mae rhaid i'r r cos x, r cos x, nid cos x, bydd rhaid i'r cos alpha fod yn hafal I 9. Felly, nes I wneud hyn trwy ystyried beth yw'r wahaniaeth rhwng 9 cos x ac r cos x cos alpha. A beth sydd ar goll yw, mae r cos alpha yn hafal I 9, oherwydd os ni'n wneud hyn, beth bydd gennym ni yw gwahaniaeth rhwng y ddau. Yn yr un modd, os ni'n cymharu fan hyn, 40 sin x, ni'n gweld bod y sin x fan hyn, felly bydd rhaid I r sin alpha bod yn hafal I 40. Ac dyma'r rhan bwysig I ni nawr, diffiniadau mae rhaid ni adalu. So, cwbl o diffiniadau mae disgwyl I ni adalu, sef os ni'n edrych ar y cymhareb rhwng r sin alpha ac r cos alpha, ni'n fel arfer yn diffinio hon fel by rhannu a, ac bydd hyn yn cyfateb I tan alpha. So mae hon yw'r ffordd I ddatrys ar gyfer yr ongl. I ddatrys beth yw'r gwirwerth r, bydd disgwyl I ni ddefnyddio'r gwerth bod r yn hafal i'r ail isradd a wedi sgwario plus by wedi sgwario. Felly, fan hyn, os ni'n ystyried y gwerthau sydd gennym ni, mae'r gwerthau sydd gennym ni yw 9 a 40. Felly, ni'n gallu dod nôl I hyn, ac ni'n gallu cyfrifo'r gwerth ail isradd 9 wedi sgwario plus 40 wedi sgwario. Os ni'n mewnbynnu hyn i'r cyfrifiannau, beth bydd ni'n gweld yw gwerth o 41. Felly, mae gwerth r, mwyn gosod hyn yn y ffurf r cos x minus alpha, yn 41. Os ni eisiau cyfrifo'r ongl, sef alpha fan hyn, ni'n gallu tynnu'r diffiniad, sef tan alpha yn hafal I by rhannu a, ac beth bydd ni'n neud yw
aildrefnu mwyn cael yr ongl yn hafal i tan i'r -1 o 40 o rannu gyda 9. Ac mae hyn yn cyfateb i 77.32 gradd. Felly, i orffen y cwestiwn, ni'n gallu mynegu'r hafaliad hyn trwy ysgrifennu'r hafaliad mas eto, sef 9 cos x plus 40 sin x. A ni'n gallu mynegu hyn trwy ysgrifennu lawr 41 cos x minus 77.32. Felly mae lot o ddiffiniadau mae rhaid i ni adalu. Ni wedi adalu'r syniad o'r cymhareb i ddatrys ongl, y diffiniad am y termau b ac a, ac yr hafaliad i gyd ar draws y to. Mae cwestiwn b yn gwerth 2 marc. Ar gyfer cwestiwn b, mae cwestiwn b yn gofyn i ni i darganfod y werth maximum possible ar gyfer 12 rannu gyda'r hafaliad hyn, y 9 cos x plus 40 sin x plus 47. Felly, os ni'n ystyried hyn i ddechrau, bydd y werth maximum yn bodoli pryd mae'r rhif fan hyn, y 9 cos x plus 40 sin x ar y lleiaf. Felly, os ni'n symud i sleid newydd, bydd ni'n gallu dechrau ystyried y syniad hyn. Felly, os fi'n ysgrifennu lawr y wybodaeth bwysig gan y cornel, beth sydd gennym ni hyd at nawr, ni wedi aildrefnu ar cos x minus alpha ar y ffurf r sef 41 cos x minus 77.32. Felly hwn yw'r hafaliad efallai bydd rhaid ni defnyddio yn y cwestiwn hyn. Os ni'n ysgrifennu lawr 12 dros 9 cos x plus 40 sin x plus 47. Ni'n gallu ail ysgrifennu hyn yn syth, felly'r cam gyntaf yw deall mae modd i ni ysgrifennu hyn yn syth i 41 cos x minus 77.32 plus 47. Felly nawr, os ni'n edrych neu ni'n ffocysu fan hyn, i ddarganfod y maximum, ni moyn ffocysu ar sut i newid y rifau fan hyn yn y cos x. Wel, gyda cos x minus 77.32, ni'n deall siap cos ac dylai cos x, neu cos x minus 77.32 amrywio rhwng -1 ac 1. Felly mae ardal hyn, cos x, yn mynd i amrywio rhwng -1 ac 1. Ac os mae hyn yn mynd i amrywio rhwng -1 ac 1, ni gallu mynd cam ymellach ac ffocysu ar 41, lluosi ar amrediad o -1 ac 1, ac bydd hyn yn amrywio rhwng -41 ac 41. Os ni'n mynd yn cam ymellach wedyn, ni'n gallu cymharu y holl waelod fan hyn, y 41 ac -41, plus y 47. Ac felly, trwy defnyddio'r ffurf fwy syml, ni'n gallu gweld beth yw'r amrediad y gwerthoedd rhwng -41 plus 47, sef 6, ac 41 plus 47 yw 88. Ni'n gallu gweld wedyn, mae'r hafaliad hyn, bydd y dau werth o'r uchaf i'r lleiaf yn 12 dros 6 i 12 dros 88. Felly bydd y maximum yn hafal i 12 dros 6
sef 2. Felly, mae cwestiwn hyn yn dod syth ar ôl y gwaith ni newydd wneud, felly mae'r cam gyntaf ni wedi ysgrifennu yn y ffurf 41 cos x minus alpha. Ni wedi adalu'r syniad o'r siap cos yn ni'n deall bod hyn yn amrywio rhwng minus 1 ac 1, ac wedyn just cyfri allan a llosi allan neu adio i edrych ar y amrediad o werthoedd. A ni wedi dewis yr un am y maximum. Yn yr un modd, ni gallu gwneud hyn am y gwerth lleiaf, beth yw'r minimum, neu ni hefyd gallu gweithio allan beth yw'r amrediad y gwerthoedd am yr hyfaliad hyn. Felly, cwestiwn 5 marc, lot o waith sydd wedi mynd mewn i hyn a sgiliau trig sydd wedi helpu ni ar hyd y ffordd. Os ni'n edrych ar cwestiwn 12, mae lot o wybodaeth i cymryd mewn cyn i ddechrau cwestiwn 12. Felly, os ni'n gweld, mae yna braslun o'r graff y yn haflu fx, ble mae fx yn haflu 2x wedi sgwario plus 12x plus 10. Os ni'n edrych ar siap y graff, ni'n gallu gweld graff tebygol am ffwythiant fel hyn. Mae'r graff yn croestorri'r uchelyn x yn y pwyntiau P0 a Q0. Ni'n gallu gweld fan hyn, maen nhw wedi marcio'r pwyntiau i ni, ac mae'n croestorri'r uchelyn y yn y pwynt 0, 10. Mae 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 ran fan hyn, os ni'n ystyried y nifer o gwestiynau, so mae 5 cwestiwn, a mae 2 ran reit ar diwedd. Felly mae lot o pethau ystyried wrth ni'n mynd trwy'r cwestiwn. Mae'r cwestiwn gyntaf yn werth 1 marc, ble mae'n gofyn i ni i ysgrifennu'ch werth FF P. Felly, ystyried y pwynt hyn, ble mae gwerth x yn hafal i 0. Mae'r B yn gofyn i wedyn i symud ymlaen a darganfod y gwerthoedd P a Q. Felly, datrys yr hyfaliad ar gyfer gwerth yn hafal i 0, ac wedyn C, Ech a D yn lot fwy o waith. So fi wedi torri hwn lan mewn i rannau mwyn ffitio i'r slides, ac felly mae cwestiwn gyntaf a ni ddim yn defnyddio'r graff yn hyn, ni'n just ffocysu ar beth yw werth FF P. Wel, mae hyn yn gofyn i ni FF o P. Mae hyn yn wir ar gyfer pwynt P, sef F of 0. Os ni'n edrych fan hyn, ni gallu osod hyn mewn, felly 2, 0 squared plus 12, 0 plus 10. Felly, mae'r ateb yn hafal i 10. Cwestiwn B. Darganfod y werthoedd P a Q. Felly, ni'n mynd i cymryd ein hyfaliad sy'n yn y cwestiwn, sef 2x wedi sgwario plus 12x plus 10. Ac efallai, os ni'n mynd nôl i'r graff, ni'n gwybod bod hyn yn wir, mae f of x, neu mae gwerthoedd y fan hyn yn 0. Felly, ni'n gallu osod hyn i fod yn hafal i 0, a nawr ni'n gallu gwneud y gwaith bwysig, sef datrys gwerthoedd. Ni'n gallu creu cromfachau i helpu ni a gosod ein rifau i fewn. Weithiau mae'n gallu bod yn eitha pwerus os ni'n ystyried oes modd rannu'r holl peth gyda'r term sydd wedi cael ei llosi gyda 2. Oherwydd os ni'n gweld wedyn mae gallu symleiddio holl peth ni oherwydd mae 2 yn dod allan. Felly beth ni'n edrych arno fan hyn yw 2 x wedi sgwario plus 6x plus 5 yn hafal i 0. Nawr, os ni'n edrych, just termau o rifau sy'n llosi i 5 ac yn adio i 6, felly term o plus 5 plus 1. Mae'r gwerthoedd ar gyfer H a Q, felly, yn mynd i fod yn hafal i x yn hafal i minus 1, neu x yn hafal i minus 5, ac i gael ein marciau mae rhaid ni ystyried bod P yw'r un pwynt sydd ar y chwith, felly mae rhaid i hyn fod yn hafal i minus 5,
ac mae rhaid i Q fod yn hafal i minus 1. Felly 2 marc, beth yw'r gwerthoedd P a Q? Beth ni'n wneud? Ni wedi defnyddio'r dealltwriaeth bod rhaid i'r hafalydd bod yn hafal i 0 ar y pwyntiau P a Q, ac wedyn ni wedi datrys trwy ddatrys y gwerthoedd X. Mae 2 werth gyda ni sy'n cyfateb i werthoedd P a Q. Mae cwestiwn C yn gofyn ni mynegi'r ffwythiant f of x. Os ni'n cofio nôl nawr, mae f of x yn hafal i 2x wedi sgwario plus 12x plus 10 ar y ffurf a x plus b wedi sgwario plus c. Felly mae cwestiwn hyn yn just cwestiwn aildrefnu ac defnyddio un neu ddau sgil i aildrefnu i sicrhau bod y ffurf yn cyfateb i'r a, b a c, mwyn datrys gwerthoedd a, b a c, y gysonion am y gwerthoedd ni angen darganfod. Ac wedyn mae'r ail ran y cwestiwn yn gofyn ni i ysgrifennu'r gyfresynau pwynt minimum neu'r isafbwynt fan hyn. Os ni'n gweld, os ni'n llwyddo aildrefnu, beth bydd gennym ni yw a b sydd yn cyfateb i'r gwerthoedd a beth sy'n newid i'r gwerth x. Felly bydd b yw'r term x ac bydd yr ail term plus c yn cyfateb i'r pwynt ar gyfer y. Felly, ni'n gallu neidio fan hyn i dechrau ffactorio'r termau neu adrefnu. Os ni'n edrych fan hyn, mae 2 yn lluosi ar draws. Ac ni'n gallu lluosi neu ffactorio'r term 2 allan i cael 2x wedi sgwario plus 6x adio 10, ond newid 10 i 5. Bron newydd copio'r hafalydd lawr eto, felly cofiwch i wneud cam wrth gam. 2x wedi sgwario plus 6x plus 5. Beth ni'n gallu wneud fan hyn nawr? Defnyddio dull cwblau'r sgwar i cael hyn yn y ffurf x plus rhif mwyn cael y gwerthoedd 6x. Bydd rhaid ni defnyddio 3 mwyn cael 2 term 3x plus 3x i cael y 6x. Ond bydd y term 3 wedi sgwario yn gadael 9. Ac mae'n rhaid mwyn cael ateb ni yn hafal i plus 5, mae rhaid ni osod minus 4. Ond cofiwch, mae'r cronfachau hyn ar draws popeth. Felly mae hyn nid ar y ffurf plus c eto. I wneud hyn, ni gallu agor y cronfachau trwy lluosi ar draws, ond nid newid y termau gyntaf, sef 2 x plus 3 wedi sgwario, ond bydd 2 lluosi minus 4 yn hafal i minus 8. Felly mae'r termau'n amlwg dyn ni nawr. Mae'r term ar gyfer x yn minus 3 ac mae'r term ar gyfer y yn hafal i minus 8. Felly mae'r pwynt minimum, mae'r gyfresynau pwynt minimum yn minus 3 minus 8. Os ni'n edrych ar cwestiwn Ech, beth ni'n gweld yw esboniwch pam nad yw f minus 1x yn bodoli. Wel, un o'r pethau mae rhaid ni cofio am ffwythiannau hyn yw os ni'n edrych ar ffwythiannau gwahanol, enghraifft ffwythian 1 i 1, bydd disgwyl i ni cael 1 mewnbwn ac 1 achbwn. Ond trwy edrych ar y ffwythiant sydd gen ni, gallu gweld dim ots beth ni'n wneud, mae'r hafaliad ni'n defnyddio yn ffwythiant llawer i 1, sydd yn golygu bod gwerthoedd, mae 2 gwerth yn gallu rhoi'r 1 achbwn. Felly, does dim modd cael term f minus 1x oherwydd mae'r ffwythiant x yn ffwythiant llawer i 1. Ac os ni moyn chwilio am gwerthoedd penodol, ewch nôl i werthoedd P a Q, sef minus 5 ac minus 1. Oedd pwyntio hyn yn minus 5 ac minus 1. Mae un enghraifft dyn ni yw'r
ffaith bod -5 a -1 yn cael achbwn o 0 pob tro. Felly, mae fx yn llawer i 1 yn digon i ni, ond ni gallu rhoi lawr, enghraifft, mae p, q gyda achbwn o 0. Felly, does dim modd i ni cael hafaliad f-1x. Ar gyfer cwestiwn dy, os ni'n ystyried cwestiwn dy, mae ffwythiant g of x wedi diffinio fel g of x yn hafal i f of x, ond ar gyfer amrediad o -3 lan i anfeidredd. Darganfyddwch fynegiad ar gyfer g to the -1x ac hefyd brasluniwch y yn hafal i g to the -1x gan ddangos gyfresynau pwynt lle mae'r graff yn croestorri'r uchelyn x ac y. I ddechrau gyda cwestiwn dy, rhan 1, mae rhaid ni darganfod fynegiad ar gyfer g minus x. Wel, y lle gorau i ddechrau yw gyda'r syniad o f of x yn barod. Adalw rhaid o'r dechrau'r cwestiwn, tynnu'r wybodaeth mewn, 2x wedi sgwario plus 12x plus 10. Ni wedi gwneud lot o waith trwy aildrefnu'r hafaliad hyn, ac un o'r ffurfau ni wedi gweld hyd at nawr yw'r ffurf 2x plus 3 wedi sgwario minus 8, ac mae hyn yn hafaliad ar gyfer f of x. Ni gallu ysgrifennu hwn tebyg iawn yn lle fx, ni gallu osod yn yn hafal i 2x plus 3 wedi sgwario minus 8, a ni gallu dechrau aildrefnu i edrych am y amrediad hyn neu'r gwerthoedd gwahanol sy'n bodoli ar gyfer x yn y ffwythiant hyn. Felly, yn syth, os ni'n adio'r term plus 8 ac rannu gyda 2, ni'n cael y plus 8 dros 2 yn hafal i x plus 3 wedi sgwario. Ni'n gallu ail-isradd y ddwy ochr. Ni'n ail-isradd y ddwy ochr, y plus 8 dros 2 yn hafal i x plus 3. Felly, mae x yn hafal i minus 3 plus a minus ail-isradd y plus 8 dros 2. Ond, ar gyfer y ffwythiant fx, mae hyn dim ond yn wir yn yr amrediad rhwng minus 3 lan i anfeidredd. Felly, plus a minus, ni gallu dim ond ystyried y gwerthoedd positif. Mae hyn yn cyfateb i'r hafaliad g of x, felly ni'n gorfod gwneud cam ymellach i cyrraedd g minus x, ble ni'n amnewid x ac y gyda'i gilydd. Felly, mae minus 3 plus, ni ddim yn dangos y minus oherwydd y amrediad sy'n cael ei roi, ail-isradd x tro hyn plus 8 dros 2. Felly dyma'r ffwythiant sy'n cael ei roi. Ni wedi datrys ar gyfer g minus x. Oes modd i ni braslunio'r graff g minus 1x gan ddangos cyfresynau pwyntiau lle mae'r graff yn croestorri'r uchelyn x ac yr uchelyn y. Ni gallu gwneud hyn trwy ystyried beth yw'r gwerthoedd i'r hafaliad pryd mae x yn hafal i 0, beth yw'r gwerth pryd mae'r hafaliad pryd mae y yn hafal i 0, a beth byddwn ni'n gweld yw ni gallu osod mewn x yn hafal i 0 fan hyn, ac beth bydd yn cwmpo allan yw 8 dros y 2, sef 4, ail-isradd 4, bydd ni'n cael term o minus 3 plus 2, sef minus 1. Felly ni'n deall pryd mae x yn hafal i 0, bydd y yn hafal i minus 1. Felly dyna'r pwynt ni'n croesi'r uchelyn x, ac ar gyfer y uchelyn y, ni'n gallu gosod hyn yn hafal i 0, a beth ni'n cael yw 3 aildrefnu ar gyfer x, ni'n cael 3 sgwario minus 8, lle sydd 2, a beth bydd gyda ni yw
ateb o 10. Os ni'n mynd nôl yn fach i'r cwestiwn cyn, ni wedi datrys yn barod y gwerthau sydd yn bodoli o -3 i fyny, ac ni wedi darganfod bod y pwynt minimum yn y cwestiwn cyn oedd y pwynt minimum yn -3 -8. Felly mae 3 pwynt gennym ni, sef -3 ac -8, ac ni gallu dechrau wneud braslun fan hyn nawr am g minus 1x. So, ni'n deall bydd pwynt x 10 lawr i x minus 3 yn hollol bwysig i ni. Felly, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Yn eich arholiad, gobeithio bod chi'n defnyddio premes yr offensol i helpu gyda'r braslun ar y sgrin sydd â fi. Mae'n anodd iawn i cael llinell syth. Felly, reit lawr fan hyn, beth yw'r gwerthoedd yn yr chelyn y ni'n chwilio am? Bydd ni'n chwilio am y gwerth -1. Bydd ni hefyd yn chwilio am y gwerth -3 -8. Felly, ni chi'n mynd lawr -1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ac hefyd bydd rhaid ni mynd i fyny i 10 os ni moyn dangos g of x, ond dim ond g minus 1x sydd angen ni ddangos. Felly, os ni'n mapio hyn nawr, pryd mae yn hafel i 0, x yn hafel i 10. Felly, dangos y pwyntiau'n amlwg. Pryd mae x yn hafel i 0, yn hafel i -1. Ac hefyd, os mae hwn yn wir am g minus x, mae hwn yn fx, bydd ni'n chwilio am y pwyntiau -8, -3. Felly, -8, 6, 7, 8, -8, -3. Felly mae'r siap x i'r hanner fan hyn, so g minus x, mae'n cael siap fel cromlin os fi gallu wneud yn digon araf. Felly mae siap dyn ni, siap cromlin, byddai'n gosod y sketch o cybac mewn oherwydd mae'n amlwg fi'n methu wneud y llinell yn gywir. Cwestiwn 13 yn dangos ffwythiant wedi cael ei diffinio gan f of x yn hafel i 2x cubed plus 3x minus 5. Profwch nad oes pwynt arhosol gan graff fx. Felly, pwynt arhosol bod ni'n chwilio am un gwerth sy'n bodoli os ni'n diffeiri'r ffwythiant f of x i ddarganfod f prime x neu f dash x. Felly, cam gyntaf yw i gofio sut i ddifferu. Mae 2x cubed yn newid i 6x wedi sgwario, plus 3x yn troi plus 3, a dim ateb arall. Felly mae 6x wedi sgwario plus 3 fod yn hafel i 0 os ni'n chwilio am pwyntiau arhosol, a beth bydd ni'n gweld yw bydd 6x wedi sgwario yn hafel i -3 rannu efo 6, neu bydd x yn hafel i plus minus ail isradd minus 1 dros 2. Felly, does dim ateb real fan hyn. Felly, mae f prime yn dangos bod dim pwyntiau arhosol dyn ni. Does dim pwynt arhosol. Os ni'n edrych ar b, dangoswch fod gan graff f of x pwynt ffurfdro, a darganfyddwch gyfresynau'r pwynt ffurfdro. I ddarganfod pwyntau ffurfdro, mae rhaid ni cofio bod ni jyst mynd un cam ymhellach gyda'r syniad o pwyntiau arhosol. Mae pwyntau ffurfdro yn gallu cael ei ddarganfod os ni'n gwirio beth yw'r ateb i f dash dash neu f prime prime, sef
differu'r ffwythiant greiddiol dwywaith, neu differu 6x wedi sgwario plus 3 unwaith. Felly mae hyn yn cael ateb o 12x, a mae plus 3 yn cael ei dileu. Felly, os ni'n osod hyn yn hafal i 0, mae x yn hafal i 0 rannu gyda 12. Felly, beth mae hwn yn dangos i ni? Mae x yn hafal i 0, a dyna'r pwynt ffurf dro. Felly, pan mae x yn hafal i 0, mae pwynt ffurf dro yn bodoli. Os ni moyn darganfod cyfresynau, ni gallu osod x yn hafal i 0 nôl mewn i'r ffwythiant ni. A beth byddwn ni'n gweld yw cyfresynau, neu cyfresynau'r ateb i'r mewnbwn o 0. Felly beth ni'n gallu gweld yw 30 minus 5. Ac felly mae'r cyfresynau yn hafal i 0 minus 5. I cwestiwn A, pwyntiau arhosol ni wedi ddatrys trwy differu unwaith. Pwyntiau ffurfdro ni wedi datrys trwy differu dwywaith. Defnyddio ateb ni i mewnbynnu ar gyfer f of x a cael ateb ar gyfer a mae'r pwyntiau hyn yn cyfateb i x, Felly dyna'r pwynt ffurfdro sydd yn bodoli. Cwestiwn C nawr yn gofyn i ni i wneud breslin o'r graff. Felly os ni'n ystyried beth bydd shaping graff, neu chi wneud sketch gyda echlynau x ac cofiwch mae sgiliau graffu ar y sgrin hyn ddim mor dda. Ond os ni'n chwilio am y pwynt 0 minus 5, neu chi osod e lawr fan hyn, 0 minus 5, ble bydd y graff yn croesi ar y chelyn x, mae hyn yn digwydd pryd mae hyn yn hafal i 0. Felly, ni chi osod hyn ar draws a ddatrys ar gyfer y gwerthoedd. Pryd mae hyn yn digwydd yw ar y pwyntiau 1, oherwydd os ni'n ysgrifennu lawr 2, 1 i bwyr 3, plus 3, lluos gyda 1, minus 5, ni'n gweld ateb o 0. Felly, pwynt 1, 0 yn gallu cael ei nodi lawr. Ni'n deall bod pwynt ffurfdro ar 0 minus 5. Mae'r ffwythiant hyn, x i'r cwb, yn cael siap tebygol sy'n codi. Mae'r ffurfdro trwy 0 minus 5 ac i fyny fel hyn. Felly mynd ni'n troi trwy 0 minus 5 ac eto trwy 1, 0. Mae cwestiwn 14 yn gofyn i ni i unrhifwch yr integrin o 0 i pi x squared sin x dx. Os ni'n gweld, ni'n gallu deall bod y siap hyn yn gofyn i ni defnyddio'r sgil ar gyfer integri mewn rannau neu UDV. Ble mae integrin o UDV yn hafal i UV minus integrin V du. Felly ni'n mynd i defnyddio'r sgil hyn i symleiddio'r integrin mwyn integri beth sydd ar ôl. Os ni'n gweld y cam gyntaf ni fel arfer yn defnyddio yw i creu tabl bach. Os ni'n llinach lawr y dudalen, tabl bach, bydd ni'n gosod gwerth ar gyfer u, gwerth ar gyfer dv, ac wedyn ni'n differu u ar gyfer du, ac ni'n integri dv i ddatrys gwerth ar gyfer v. Mae'n bwysig bod ni'n dewis termau sydd yn symleiddio ar gyfer integrin v du. Felly ni moyn i v a du i fod yn fwy syml. Os ni'n gweld mae x a sin x yn ni, bydd sin yn just amnewid rhwng cos a sin pob tro, differu neu integri, ond bydd x i bwyr 2 yn symleiddio os ni'n differu. Felly, x squared yn amlwg fel gwerth i bedol, ac ar gyfer dv bydd rhaid ni osod sin x. Mae'r ail cam yw differu gwerth x wedi sgwario i 2x, ac integri'r gwerth sin x dx i gwerth v, sy'n cyfateb i minus
cos x. Ac nawr, os ni'n ysgrifennu'r llinell gyntaf allan, sef termau uv, beth ni'n gweld yw termau gyntaf yn hafel i minus x squared cos minus x squared cos x rhwng 0 i pi minus integrin o 0 i pi v du. Felly mae gwerth phi yn minus cos x ac mae gwerth du yn 2x dx. Os ni'n symleiddio yn bach fan hyn, beth ni'n gweld, ni'n cadw popeth yn yr un peth, minus x squared cos x 0 i pi plus 0 i pi 2x cos x dx. Ni'n gallu gweld yr un problem unwaith eto. Mae 2 yn iawn, ond mae'r x cos x yn gofyn i ni i ddefnyddio'r gwerthoedd u dv du ac v unwaith eto. A ni'n deall nawr, ni'n gallu gosod mewn cos x ar gyfer dv, bydd u yn hafel i 2x fan hyn, ac bydd hyn yn symleiddio i werth 2, ond bydd dv integri cos i sin x, a ni'n gallu defnyddio reol unwaith eto, felly ni'n cadw'r term gyntaf sydd ddim yn newid o gwbl, x wedi sgwario cos x o 0 i pi. Ac bydd rhaid ni cofio i adio'r term uv, felly uv tro hyn yn 2x sin x o 0 i pi minus integrin o 0 i pi v du. Felly, term v tro hyn yn sin x ac mae term 2 dx. Felly, ni gallu integri hyn, ac os ni'n gosod pob un, os ni'n datrys pob term ar hyd hyn, bydd x squared cos x gennym ni o 0 i pi plus termau 2x sin x o 0 i pi, ac beth bydd gennym ni yw minus ac 2 llosgi y sain x yn amnewid i minus 2 cos x o 0 i pi. Felly, peth nesaf nawr yw i ddechrau roi mewn gwerthoedd ar gyfer pob term. Felly, just i sicrhau bod digon o le i wneud hyn, os fi'n mynd i slaid newydd, fe'n ysgrifennu mas pob term ar y top i just mwyn cadw trac. Beth sydd gen i yw x squared cos x o 0 i pi plus y term a yr ail term o'r uv, ail tro, o 2x sin x o 0 i pi, minus y term olaf, sef minus 2 cos x o 0 i pi, a ni gallu dechrau mewnbynnu termau. Felly, ffocysu ar un gyntaf, beth sydd gen i yw minus pi squared cos pi minus 0 squared cos 0 plus yr ail term fan hyn. Mae'r ail term sydd gennym ni yw 2x, felly 2 pi sin pi minus 2 0 sin 0. Ni'n dechrau gweld bydd nifer o termau yn symleiddio. Os fi'n tynnu hwn lawr i fan hyn, jyst i cadw hyn yn digon glir, minus 2 cos
pi minus 2 cos gwerth 0. A ni dechrau agor cronfachau fan hyn. Os ni'n rhoi mewn y rifau, beth bydd ni'n dechrau gweld yw mae cos pi yn gwerth minus 1, felly minus pi sgwed minus 1. Ond mae'r term 0 wedi sgwario yn dileu popeth fan hyn, felly bydd y term nesaf yn sin pi sydd yn hafal i 0. Felly os ni'n just ysgrifennu lawr 2 pi ond mae sin yn 0, felly bydd term hyn yn cael ei dileu. Os dydy e ddim yn amlwg ar y cam hyn, byddai'n amlwg pryd chi'n gosod mewn sin o pi. Mae'n minus 2 0 fan hyn. Mae'r 0 yn golygu bydd y term hyn hefyd yn cael ei dileu. Minus term nesaf yw minus 2 cos pi yn hafal i minus 1. Minus minus, tro hyn yn plus 2 cos 0 yn hafal i 1. Felly mae hyn yn symleiddio i pi wedi sgwario minus termau sydd yn y cronfachau. Mae minus lluosi i'r minus 2 yn 2 adio 2 yw 4. Felly, cwestiwn 14. Unrhifwch yr integrin o 0 i pi x sgwed sin x dx. Beth ni wedi defnyddio? Ni wedi defnyddio'r diffiniad mwyn symleiddio'r hyfaliad u v minus integrin v du, so integration by parts, i helpu ni symleiddio. Ni wedi gweld trwy defnyddio unwaith, ni wedi symleiddio ond nid y holl ffordd, ni wedi defnyddio fe ddwywaith, ac wedyn ni wedi datrys termau, ac mae nifer ohonyn nhw wedi dileu wrth ni cyfrifo, a dim ond 3 term sy'n cyfateb i ateb o pi sgwed minus 4. Yn cwestiwn 15, ni'n edrych ar siap petriol sydd wedi fewnsgrifo, so inscribe, mewn hanner cylch sydd ar canol o ar radius 4. Y pwynt P, x yw'r fertig y petriol yn y pedrant cyntaf fel sydd i'w weld yn y diagram. Cwestiwn A yn werth 2 marc, cwestiwn B yn werth 7 marc. Am A, mynegwch arwynebedd A y petriol fel ffwythiant o x. Felly mae cwestiwn A yn gofyn ni jyst i ddisgrifio beth yw siap petriol, ond yn hermau x. Fel os ni'n edrych, mae'r gwybodaeth sydd gen ni ar hyn y bryd i chi gweld siap petriol tu fewn cylch. Os ni'n mesur o'r pwynt O allan i P, ni'n deall yn barod bod y radiws hyn yn efo'r gwerth 4. Mae'r chelyn x fan hyn ac y chelyn vertigol yn y. Felly ni'n dechrau gweld siap hyn yn dechrau ymddangos. Beth ni'n gweld fan hyn yw siap triongl ongl sgwar sydd yn dechrau tynnu ni tuag at y syniad o theorem Pythag. Os ni'n ystyried bod 4 wedi sgwario yn hafal i x wedi sgwario plus y wedi sgwario, ni'n just asgwennu mas beth sydd o flan. Ac ni allu dechrau aildrefnu ar gyfer termau hyffaliad mewn ffwythiant o x. A beth ni'n dechrau gweld yw bydd y wedi sgwario yn hafal i 4 wedi sgwario minus x wedi sgwario, neu ffwythiant ar gyfer y yw'r ail isradd 16 minus x wedi sgwario. Ond un peth i gofio yw mae'r arwynebedd yw beth ni'n chwilio am. Beth sydd gen i nawr yw ffwythiant ar gyfer y mewn perthynas ar radiws ar hyd x. Ond ar gyfer arwynebedd, bydd arwynebedd siap hyn yn y lluosia x dwywaith neu 2x y. Felly fan hyn nawr beth ni'n gallu wneud, ni'n gallu osod mewn am y term
ail isradd 16 minus x wedi sgwario. Felly, beth ni wedi wneud, ni wedi defnyddio'r siap petriol a'r siap triongl sgwâr i creu hyfaliad neu ffwythiant ar gyfer hyd y llinell hyn. A wedyn ni wedi defnyddio hyn i osod arwynebedd petriol yn nhermau x yn unig. A beth ni wedi datrys yw mae'r arwynebedd yn hafal i 2x lluosi gyda'r ail isradd 16 minus x wedi sgwario. So 2 marc fan hyn, ond lot o sgiliau maths i ddadansoddi beth mae'r cwestiwn yn gofyn. Cwestiwn nesaf nawr yn gofyn i ni i ddarganfod ar gyfer 7 marc bod gwerth maximum A yw cael pan mae y yn hafal i x. Felly, gwerth maximum, gobeithio ni'n cofio bod gwerth maximum fel arfer yn digwydd pryd ni'n differu dA dx ac yn gosod yn hafal i 0 a datrys gwerthoedd ar gyfer x i weld os maen nhw'n cyfateb. Yn y tro hyn bydd y yn hafal i x. Mae'r ffwythiant ni a yn hafal i 2x ail isradd 16 minus x wedi sgwario. Felly mae hyn yn cwestiwn sydd werth lot o farciau. Felly os ni'n dechrau bant gan osod y ffwythiant a, ni newydd diffinio, sef 2x 16 minus x wedi sgwario i pŵer hanner. Beth byddwn ni'n gweld yw, yn gyntaf, fach yn byddai'n eitha anodd, ond ni'n ceisio differu hyn. Ni'n ceisio differu dA dx, neu ni'n ceisio wneud d dx am y ffwythiant 2x 16 minus x wedi sgwario i bŵer hanner. Os ni'n edrych fan hyn, mae lot o termau, felly os ni'n dechrau bant gyda'r reol lluoswm, ni gallu uwcholeuo'r term gyntaf ac yr ail term. Os ni'n sylweddoli, mae'r gwerth, nid pŵer, ond mae'r gwerth 2 yn gallu cael ei tynnu allan. Felly beth sydd gyda ni nawr yw 2 d dx yr holl hyfaliad sef x 16 minus x wedi sgwario i pŵer hanner. Eto nawr bydd rhaid i ni defnyddio'r reol lluoswm, felly os ni'n ysgrifennu lawr, mae reol lluoswm yn digwydd os mae d dx o uv, mae hyn yn hafal i u dv dx adio v du dx. Felly ni gallu defnyddio hyn ar gyfer u yn gwerth x ac v yn hafal i 16 minus x wedi sgwario i bŵer hanner. Beth bydd gen ni wedyn yw gwerth 2 eto, ond x d dx y termau i gyd, sef 16 minus x wedi sgwario i pŵer hanner. Adio v, sef yr holl termau o 16 minus x wedi sgwario i pŵer hanner d dx ar gyfer gwerth x yn unig. Felly mae rhywbeth fel hyn i gallu defnyddio. Mae'r ochr dde yn amlwg, mae d dx o x eitha syml, ond ni'n gallu gweld unwaith eto, mae d dx o 16 minus x sgwar i bŵer, bydd angen i ni dangos ein sgiliau mathemategol, bydd angen i defnyddio'r reol y cadwyn fan hyn. Felly os ni'n ysgrifennu lawr dy dx, y reol ni'n ceisio defnyddio yw mae dy dx yn hafal i dy du, cysia du dx. Felly ni gallu defnyddio hyn ar gyfer y termau bwysig, sef 16 minus x sgward, gosod 16 minus x sgward i fod yn i bedol, ac ni gallu wneud y cam nesaf wedyn. Bydd cam nesaf yn hafal i x, os mae i bedol i pŵer hanner, bydd y pŵer hanner
disgyn, ni'n gallu osod nôl mewn gwerth ar gyfer i bedol, sef 16 minus x wedi sgwario, ond i pŵer hanner minus 1, felly minus hanner. Ac mae rhaid ni cofio'r d dx y termau du, sef gwerth i bedol, felly 16 minus x sgwed, plus 16 minus x sgwed i bŵer hanner. Sylweddoli ni wedi defnyddio d dx o x yn hafal i 1 fan hyn, felly dyna pam mae hyn yn symleiddio. Os fi'n dechrau mynd i'r sleid nesaf, just i sicrhau bod digon o le, so felly cofiwch cyn symud, beth sydd gen i fan hyn yw termau ni gallu gweithio fan hyn nawr. Os fi'n uwch o le o'r cam fi'n ffocysu arno nesaf, y cam nesaf fi'n ffocysu arno yw'r diffeiri'r gwerth 16 ar wahân i minus x sgwed, felly mae 16 yn diffeiri i 0, ond bydd y term minus x sgwed yn diffeiri i minus 2x. So felly bydd hon yn term bwysig sy'n mynd i treiddio trwy, felly bydd y minus 2 yn cyfuno gyda'r hanner iddo le, ac bydd y gwerth x yn lluosi gyda x, felly byddai'n disgwyl term x wedi sgwario fan hyn. Felly ar sleid nesaf, ni chi dangos y termau, fi wedi cadw'r 2 tu fas am nawr. Mae'r x hanner 16 minus x wedi sgwario minus hanner ddim yn newid. Ond os ni'n datrys y diffeiri'r 16 minus x wedi sgwario, beth bydd ar ôl yw'r 2x, ac mae'r termau olaf yn aros yn gyson, sef 16 minus x wedi sgwario i pŵer hanner. Ni nawr gallu cyfuno'r termau ar ochr chwith. Beth bydd gen ni yw 2 minus x wedi sgwario. Mae termau 2 a hanner cyfuno, felly beth bydd gyda ni yw minus x wedi sgwario 16 minus x wedi sgwario i pŵer minus hanner, plus 16 minus x wedi sgwario i pŵer hanner i gyd lluosi gyda'r gwerth 2. Felly, ni wedi llwyddo diffeiri, a ni dal ar y ffordd i ateb gywir. Mae rhaid ni cofio nôl nawr, beth ni'n ceisio darganfod yw dA dx pryd mae'n hafal i 0. Felly, ni gallu osod hyn i fod yn hafal i 0, a ni gallu dechrau gweithio o amgylch ein termau amlwg fan hyn. Os ni'n symud y term negatif i'r ochr chwith a rhan i ddwy ochr gyda efo 2, bydd ni'n gallu ysgrifennu hyn fel 16 minus x wedi sgwario i bŵer hanner yn hafal i x wedi sgwario rhannu efo 16 minus x wedi sgwario i pŵer hanner. Os ni'n dechrau aildrefnu, falle bydd werth i ni lluosi'r ddwy ochr efo 16 minus x i pŵer 2 i pŵer hanner. Felly, os ni'n neud hyn lluosi'r ddwy ochr gyda 16 minus x sgwed i pŵer hanner, beth bydd ni'n neud yw, bydd hyn yn dileu'r term ar ochr dde, ond ar y ochr chwith, beth bydd gennym ni yw 16 minus x sgwed i bŵer hanner, lluosi gyda term arall o 16 minus x sgwed i pŵer hanner yn hafal i x wedi sgwario. Mae hyn yn yr un peth a ddweud 16 i pŵer 16 minus x sgwed i pŵer 1, neu just 16 minus x wedi sgwario yn hafal i x wedi sgwario. Felly, os ni'n aildrefnu just ar gyfer gwerth x, beth bydd ni'n gweld yw mae
x wedi sgwario, neu 2x os ni'n symud y minus x wedi sgwario yn hafel i 16, neu bydd x yn hafel i 16 rhannu gyda 2, sef 8, ond ail isradd 8 sy'n cyfateb i 2 ail isradd 2. Felly, ni dal ar y ffordd i ateb gywir fan hyn. Os ni'n just adael beth mae'r cwestiwn yn gofyn, mae'r cwestiwn yn gofyn i ni dangos bod gwerth maximum a yw gael pan mae y yn hafel i x. A beth ni wedi llwyddo wneud yw datrys gwerth ar gyfer x, ac felly'r unig peth sydd ar ôl gen i ni nawr yw ddangos bod y yn hafel i 2 ail isradd 2 neu ail isradd 8. Felly, os ni'n adalw'r diffiniad ar gyfer yr arwynebedd neu y, mae hyn yn hafel i 16 minus x wedi sgwario i gyd ail isradd. A ni gallu osod i fewn gwerth ar gyfer x, sef ail isradd 8 wedi sgwario. A os ni'n gwneud hyn, beth bydd ni'n gweld yw mae y yn hafel i 16 minus 8, sef ail isradd 8 fan hyn. Felly, mae y yn hafel i x ar y pwynt maximum. Felly, cwestiwn 15, beth ni wedi datrys? Ni wedi datrys arwynebedd a gosod e mewn ffwythiant o x, pe mae x yn cyfateb i werth hyd y hypotenuse sy'n cyfateb i radius, a ni wedi defnyddio'r theorem Pythagoras i aildrefnu. Ni wedi defnyddio'r diffiniad ar gyfer arwynebedd petryal. O ddefnyddio'r diffiniad ar gyfer arwynebedd petryal i greu ffwythiant o 2x ail isradd 16 minus x squared, beth ni'n gweld yw i ddatrys maximum, ni'n cofio bod rhaid differi. I differi, ni wedi defnyddio reol cadwyn a reol lluoswm mewn camau glir i symleiddio ffwythiant lawr i 1 llinell fan hyn, ac wedyn ni wedi adalw bod dA dx neu mae differiad gorff o fod yn hafel i 0 i ddatrys ar gyfer gwerth x. Ni wedi datrys gwerth x ac gweithio nôl i weithio allan ar gyfer gwerth y. Felly, yn y sesiwn heddi, ni wedi ateb 5 cwestiwn ychwanegol i geisio orffen bant y papur o 2022. Diolch i pawb sydd wedi cymryd rhan yn y sesiynau e-sgol, felly gobeithio chi wedi defnyddio nhw i helpu chi yn eich gwaith paratoi ar gyfer aroliadau.